Cześć, witam Was ponownie. Od razu bardzo przepraszam za mój ton głosu, ale dopadło mnie jakieś dziadostwo i nie chcę odpuścić. Postanowiłem jednak, że żadne dziadostwo nie spowoduje, że zrezygnuję albo odsunę tworzenie dla Was treści o State of Survival. W jednym z komentarzy pod ostatnimi filmami pojawiło się pytanie, czy nagram coś o tych zielonych łączach genetycznych. I właśnie o tym chciałbym poprowadzić dzisiejsze wideo. Zacznijmy może od wstępu do tej nowości. Aby zwiększyć zdolności naszych bohaterów, dr Yamazaki opracował katalizatory genowe, które potrafią rekombinować geny bohaterów rezonowanych. Tak to brzmi ogólnie. Trzeba przyznać, że ten dr Yamazaki to przedziwna kopalnia wymyślania zawsze strasznie drogich rzeczy. Łącza genetyczne zapewniają unikalne umiejętności i można je zakładać tylko na rezonujących bohaterach. Po jednym naraz. A przynajmniej na razie. Nie wiadomo, co Yamazaki wymyśli w przyszłości. Może 6 naraz? Powiązania genetyczne można według woli usuwać i przypisywać ponownie między bohaterami. To jest akurat bardzo dobre. Linki genetyczne występują w 4 gatunkach. Zielonym, niebieskim, fioletowym i pomarańczowym. Czyli standardowo w kolorach, do jakich przyzwyczaiła nas gra. Zielony najsłabszy, pomarańczowy najlepszy. Geny Links zapewniają różnorodne efekty i mogą się łączyć lub kumulować z rzadkimi zdolnościami z rekombinacją genetyczną bohaterów standardowych. Eksperymentuj, aby znaleźć idealne dopasowanie, jakby to było takie proste. Materiały nie podnoszą poziomu np. z zielonego na niebieski w momencie ich zużycia. Gdy postęp jest maksymalny, np. tutaj, możliwe stanie się wzniesienie. Do wzniesienia na wyższy kolor potrzebne są jednak takie same połączenia genowe jak materiały, czyli zawsze do wzniesienia potrzebujemy 4 takich samych łączeń genowych. Oczywiście można zablokować możliwość wykorzystania geny Links jako materiału. Każde łącze genowe ma wpływ na wszystkie formacje w marszu i tym różni się np. od jednostek konwersji energii, których kryształy wpływają na statystyki lub umiejętności poszczególnych formacji. Łącza genowe działają na cały skład marszu. To dość ważna informacja. Łącza genowe zarówno dla bohaterów rezonowanych, jak i zwykłych są częścią składową raportów bitewnych i jak pewnie już zauważyliście, pełnią tam dosyć ważną rolę. Bo chociaż patrząc na liczby procentowe wydawałoby się, że są one małe, to biorąc pod uwagę ilości żołnierzy biorących udział w walce, mają one realne przełożenie na liczbę oddziałów, które nasz marsz wyeliminuje z walki, lub przeciwnie, liczbę oddziałów, które będą osłonięte od obrażeń, a więc będą zdatne do walki po ataku. Dlatego warto ulepszać łącza genowe, jeżeli tylko mamy na to okazję. To dość droga zabawa, więc gracze free-to-play muszą po prostu czekać na wydarzenia typu Gen Link Pass, w którym można za darmo zdobyć chipy rezonujące, za pomocą których możemy ulepszyć nasze łącze genowe, lub w ostatniej kolumnie zdobyć losowe łącze genowe właśnie. Podsumowując, łącza genowe są już ważną częścią składową meczów i walk w grze i na pewno nie raz od ich działania będzie zależeć wynik waszych bitew. Łącza genowe to droga impreza, czyli prawie jak wszystko w State of Survival, ale również gracze free-to-play mogą zebrać swój mały kawałek tortu, aby pobawić się w zaawansowane czytanie raportów i sprawdzać różnice w działaniach łącz genowych, na przykład w Apex Arenie. Warto je ulepszać, ale graczom, którzy nie wydają pieniędzy na grę, zejdzie to w dłuższym odstępie czasu. Jak zapewne zauważyliście, dorobiłem się nowego intro do moich filmów. Za tę pracę dziękuję Heart of Eternity, superwizorowi ekipy State Archivist. Dziękuję i do zobaczenia.